Nadayaw, managtulong, nasingpet. Dagita ti talo a balikas sa makapagladawan ken ni Manong Cardo. Inauna iti 7 a tawen ngem siak ni Manong Cardo. Addan iti grado 8 ni Manong Cardo. Adda akmet paylaeng iti grado 2. Dagiti manursuro kita, nagbalinmet a manursuro ni Manong. Tikunada, manakem ni Manong. Agdaldalos pay iti silid pagadalan, uray saan ababaunen. Tumultulong kadagiti kaeskwelaan na, uray pay awan ti sukat na. Uray dagiti gwardya, janitor, ken naglaklako iti pagadalan. Ibagbagada a manakem ni Manong Cardo. Gapu kadaytoy, idi nagturpos iti elementarya ni Manong, sinorpresa dagiti manursuro, gwardya, janitor, agtaglako, ken uray pay dagiti kaeskwelaan na ni Manong Cardo. Inikkanda iti premyo ni Manong Cardo, ti ubing a manakem.